dan Sekirite nou priyorite, nou pou koz lor enn ti baton ki trouv swa dan to gos, swa dan to drwat, zis akote to volan. E wi, to'nn devine, nou pe koz flasher, blinker ou klignotan. Apel li kouma to anvi, me li pa zis fer zoli dan to veikil. Sa ti baton la kapav ed twa pou evit aksidan, pa zis pou twa, me osi pou lezot lor larout. Alor, servi li a sak fwa ki to ena pou fer enn tournan ou enn deplasman. Dapre lalwa, to bizin servi li kan to pe sanz direksion. Pa servi li, li enn infraksion ki kav kout twa 2 a 3 pwin lor to permi. Lor larout, ena seki pli vilnerab, se bann motosiklis. Zot pa toultan vizib, me san flasher, zot vinn inprevizib. Kestion se, kan to bizin servi flasher, kouma to bizin servi li, ki lalwa dir lor la, e kifer to bizin tengn li kan to'nn fini servi li? Pou explik nou plis lor la, nou avek Barlen Monsamy, exper dan sekirite routier. Azordi, nou pou koz lor enn akseswar tre, tre inportan dan lakondwit ki ed sofer e lezot izaze de larout pou ena enn meyer sekirite lor nou larout. Alor, an lokirans, nou pou koz lor flasher. Osi, sertin dimoun konn sa kom kliyotan. Ok? Alor, flasher ou kliyotan, li donn bann signal bann lezot izaze de larout. Normalman, kan enn sofer li met so flasher, li pa met so flasher pou li. Li met flasher pou lezot izaze de larout ki devan li oubien ki alaryer de so veikil. Alor, pou kondwir, li tre inportan kone nou ena le MSM rule, which is very, very important. Se kwa le MSM rule? Le MSM rule, se ki avan ou fer enn manev dan lakondwit, ou bizin aplik li, li selman ve dir ou bizin get ou mirror, M la se mirror. Dezieman, ou bizin met signal, setadir S la se signal, epi dernie M la se manev, lerla ou fer ou manev. Dan lakondwit, nou ena wit sitiasion kot nou, kan nou kondwir, nou bizin aplik nou flasher. Nou ena kan nou pe demare, nou bizin met nou flasher kote drwat. Nou ena kan nou pou arete. La, nou pa met flasher, me si nou fer enn are dirzans kot nou pe prevwar ki ena enn danze devan, nou kapav met nou hazard light, setadir nou flasher de de kote. Nou ena kan nou pe tourn adrwat oubien kan nou pe tourn agos, nou met nou flasher. Mintnan, kan nou pe double enn veikil, nou pe sanz nou lane, nou pe al dan lane opoze pou nou fer nou manev de overtaking, la osi nou bizin met flasher. E la, li tre inportan. Kan nou pe met nou flasher, nou bizin touzour get nou mirwar avan. Parski si nou met flasher avegleman e nou sanz lane, li posib ki enn veikil pe esey double nou anmemtan ki nou, nou pe double enn veikil ki'nn arete. Alor, pou sekirite, ou fer MSM, ou check ou mirror, ou met ou signal, ou fer ou manev de depasman. Apre ki ou'nn fini depas veikil la, ou get dan ou mirwar kote gos, ou met ou flasher kote gos e ou rabat. Alor, flasher, li zwe enn rol tre, tre inportan. Ena dimoun, kan zot met flasher, zot oubliye cancel li. La, li tre danzere. Parski bann lezot izaze de larout kapav pran ki ou pe tourn adrwat oubien ou pe tourn agos kan ou pe desid al tou drwa. Sirtou kan ou pe negosie enn zonksion, enn interseksion, la li tre inportan ou veye bien si ou'nn met ou flasher korekteman ou si ou bizin cancel ou flasher si ou pe al tou drwa. Pa oubliye ki kan nou pe negosie enn ronpwin, la osi ou pou bizin met ou flasher kan ou pe exit sa ronpwin la. Setadir kan ou pe fer enn sorti di ronpwin pou al a destinasion dan lane kot ou pe bizin ale. Alor, flasher, li tre inportan. Se poukwa li pe rant dan sa modil ki nou apel MSM Rule in Driving. Sa se fondamantal kan ou pe aprann kondwir e se enn prinsip de la kondwit defansiv si ou konn aplik le MSM Rule kan ou pe kondwir. Si zot ena bann video lor bann move kondwit, aksidan ou bann kiksoz ki zot inn anvi denonse, anvway nou lor WhatsApp lor 59 89 02 00. Mo retrouv zot lindi prosin dan Sekirite nou priyorite. Mersi e bonn sware.